1990 ar 91. Tañr awaz ibá ódde añárar forumot accíl, bout gurubot fúañti accílam. Mor abar neeli zai fore de añárattú ektelaf tái zagói, mazhabi ektelaf tái asé de asé. Ó abar fathi ektelaf ó asé de, kessú RSO, kessú Islami Mahaz, kessú ARSA. Ei cokkor hínor mazé ham no diya. Toi cúnki Monsur sáb uggúa lamba wokto guzaijje, aijjó foijjonto asé, beggún loi de uggúa salam dua. Moidanor manúic loiyóre. Toi yar baade tañí ainné de iín ódde añára Mona Soid Ahmod sábor kilip. Toi eçé diyan kilip ma ekkán ma de añí bilkul fosón no gorí diyan nicán diyé. Abar no buzíba bóli ere ene hoiya fordúa. Molla Soid Ahmod sábe ziyán hoitó sar, iín jihad kissú no óibo, elai kalimatullah la no de tolla. Toi jan basaibálla goró, ya oinno giyalla goró, Mogor fúañti sáñt dile Mogor fúañti jahannamot zaiba. Militari Bormar fúañti sáñt dile tará fúañti jahannamot zaiba, cóhid uggúa no. Tolla iín sual elaf, ziíne foicá diye ítararé age yara di felaile Arkan azad goríbolla. Maincé sual iín goríbo, Arkan azad goríbo, ere Saudi Arob ottu thiañ loi gil de, inara ye fúni bozon ottu. Yar bade RSO r commander accíl de yá ki, elai kalimatullah la sirif yíanolla goilto sail de, náki inor fúañti ódde jan basai decór azadi loi. Bade abar ere wafes zoni no accíl. Toi fuaran ehón zodi fotuwa dile, bade ódde abar ektelaf ódde dinor uzaibó, yá abar héttomma mazhabi ektelaf aiyóre, ibá Diyubondi, ibá Hanefi, ibá falana, ibá tilla sura moloi, ubá Bukári Córif no buzé, ibá kissú no buzé. Ekzon Molla Mustak sáb, añára to no dekí, Cékul Hadis sáb buli hoór, cágird ókkol uddá yá gail diddo né, ARSA r torfóttu mater ká. Ar hodún hodún moloi ókkol kiyólla no lamer, moloi lammi de nore hono dam no de, eno dehá zar. Toi iín beggún calculation goille ki total, e diyan kilip zi Monsuri sábe ainné, maze maze kilip cúruttu no, ahér no, Molla Soid Ahmod sábor. Toi iín amma buzá zar de, ARSA ere goille, ARSA ttu jan basaibálla zaga no accíl, ítara uggúa dehcotgor guruf, Bangladecót to zaga no, ore zaga no. Borma militari tará sahara diye hísabe tará ttu yá moza óiye. Ekkán yián buzá giyé niya, motolob, tamam tawilat hín gorí, dane bane beggún gorí, hor moksod ARSA ye ziyán goijjé yián golot goijjé yián, yar baade Ali Johar ziyán goijjé yián ó golot goijjé. Albotta zibá ehón main kelari eçé asé kirdar, kilip e din mazé ibár nam nai, ibá óilde honnúa, zibá ki Din Mahmud hoiyóre asé, ibá ehón to powerful Bangladecór mazé ijtema gorabar, en gorabar, Bangladecór ejensir fúañti ibá duñrer, tolla ibár babute kissú no hoibó, hoile wa hótara asé yián tarálla. Ali Johar ibá kissá pari na boni giyé, ibár kirdar ar nai, age aibó de yián dehá no zar, tolla ibár babute hoó zaibó, zi mura bútore asé, inor asé de inor bútore hoó zaibó. Añáttu zibá gom lage ibáre gom hoiyum, ar uggúa hóraf hoiyum, koum mone hoile beggún foóñsi zagói, hótom ói zagói. Ó, tolla moksod yián na. Etolla ze hono maincóre hoi, behesa behesa gora foille, ehón ekkán zodi koume faida fán, koume buzé fán, no buzé de ítara, acá mile boiri, ye honnúa gom, honnúa hóraf, dolil adillar sáte honó uggúa WhatsApp group or mazé elan gorí 15 din age, Rohingyar zedún channel asé, inor mazé elan gorí, falana omuk omuk e decóttu, e decóttu, falana WhatsApp group ot giya, falana Zoom meeting ot boibo, e Rohingyar issue r uore, party r uore hotá hoibo, furana kelari ókkol hín ítarattu tojuruba asé, noiya zedún kelari boinné hín beggún miliyóre, taki koum ekkán hók, ziyán hók, ziyán hók buzé fán, ziyán batil yián buzé fán, zinis hín lagbo, zinis create goitté óile, uggúa hín mouka dite óile honikka no dibo. Bas falana falana group mater, falana falana group mater, endilla. Añí to beggúlla zaire hotá hoibálla toiyar. Ar sirif ekkán ektelaf hín loiyóre asé, tará niki laçi cúçar ham gorí aiccó, commandering gorí aiccó, in gorí aiccó, un gorí aiccó, zetará tonzim loi, organization loi zimmadar kuwalai raiccó, ze honó gán, zetará madrasa mosjid gorí raiccó, aijja tuáñra aiyére itaré gom, itaré hóraf hoilé yián koume no manibó to. Tuáñrattu ziyán gorí aiccó, yiánor uore hotá hoó de, yián hoibó. Yiánolla hotá hoibá, hotá hoibá hoó de óile, honó uggúa group or zoruri no, añára Rohingya forum ot aiyére mato, Rohingya forum ore dura uore loi zaa no zoruri no. Ze honó uggúa group ot, héilla zin zen Daktor Bashir asé de, héilla Molla Soid Ahmod asé, ar endilla aró honnúa asé, yar bútore Soid Alom sáb zibá Amerikat asé, íbar clip ó bottu aiccé, Amerika 25 bosór táki ar gom no lager en hoór. Kúb cúndor hotá hoiyé. Ela fuziyan ler kar mosla o ahér iman hoó de yián dinor bútore, dilor bútore asé to. Héndilla aró bout activist ókkol asé, beggúnore uggúa group ot aní zoma gorí ela Rohingyar issue r uore hotá hoó. Ibá folna gurubor nomainda, ibá folna gurubor nomainda, ibá folna gurubor nomainda, ibá folna gurubor nomainda. Ói nize laçi cúça gurub, siyasi gurub, oinno ektivist, ín beggún zoma gorí tarár uggúa fecán goráiyoré, ibá ibáre fevor goré, ibáre ibáre fevor goré, zaré zar favorit hísabe hísabe. Ín fori, ela uggúa niutral uggúa bot boiyóre, yar mazé yían tor mazé jiuri boi, ela ín uore hotá hoó. Hotá kiá teça meça gilé mottor, lainor baáre gilé mottor, fatiya cíkail fán, toratori abar gorí uore tuli dibar lainor uore hotá ibá aibó. Héilla gorí zodi honó program goródde óile buzá zaibo de koumor mukhlis, koumolla waki tará dorod raké, koumolla tará mate. Noóile zariba teo de jhanda urai zaiboi. Karachi ma bout dekí uare. Elekconor agottú yar uggúa zimni elekcon óiye diya Karachit. Bainna uçíle Peoples Party jhanda dahá za, azinna abar ín lama féle MQM or jhanda dahá za, bot airiya. Dusra din abar saidde yar mazé abar Jamaat Islamir jhanda dahá za, ín kital, hóde itará gún gele itará aire tará thaimot gorí zagói, utarár thaimot utará gorí zagói. Yaiyo añárar Rohingya koume siyasot gorí de ektivist ókkole WhatsApp ma thaimot mazé hotá hoi zaigói. Bas, ar hudún gumot táke, itará aile itará hudún hoiyóre zagói endilla. Ehón soler de íba ziya. Te hétolla ín beggúnor hál óiye de, mane ki, yián óiye de, honó uggúa gurubot beggún ekkuare zoma, aijja 26 tarík Januari. 15 tarík Februari, ruzar agottú folna din, folna gurubor mazé edún manúic ín beggúne nizor háziri yekini banaiye, beggún aibó, gurub ibát hotá hoibó, aró honó manúic meheman hísabe, mubassir hísabe, gurub ibát ai faribá, aiyóre bade hotábattara hoi, gurub ibá hédin abar 24 gónta bade hótom gorí diya zaibó. Sowal jowab beggún gorí bade. Ín midiyai, Rohingyar midiya ókkol, zin cenel asé, itará inore hailaith goró. Toi bade óibo de hon ekkán ham. Ín no, koumor bútore ewernes a foribó, koumottú zana foribó. Ki gorédde, ki no gorédde, ki óibo de, yián goille ken óibo, noóile ken óibo de, ín zana foribó. Ín midiyar ham, inore age zaiyóre hailaith gorón. En no, Busidongot eto maijje, Rasidongot eto maijje, Mongdu maijje, endilla óiye, aijja folna zat en óiye, aijja eçe en óiye, ín no, ín de añára gurubot fúnir. Midiyat ín soledde, añárar ishu ín no. Midiyar ham óiye de ki, koumore ek platform anon, dawot don, kengori añára ettefak ói fariyum. Pakistanor midiya dóilla no, tout anchoring hoitar ar uwa, bikau midiya ho. Zin Imran Khanor khelaf soler, ikka soler, ikka soler, Imran Khan inore yutiya hor, unore itara ode patwari en hor, je Peoples Party inore jiyale en hor. Toi héndilla solat táile, itara tuzi dec óile aze Pakistan, añárar ín hol no óibo masala. Review jomot aiccé de, mazé Molla Said Ahmad sáb 60 bosór óiye, te diya zaiboi, 70 bosór óiye, Folostin diya zaiboi. Obe añára refugee camp 1978 lodi manúic dekír, handok gorí gorí saman dilam de, Dubai tú 13-14 bosór zai aloti, aijja uijja de refugee camp mazé asé de, házar ódde de. Ek se giya ki hóde, abba ek balish age bise no hóde, aijja uijja bade 91, 92 refugee, yar bade 2016, 2017, inde solat asé, 2012 genocide. Ín aijja sirif muktasar dinolla hoi hóde no óibo yián. Zimmadari yián ada no óibo, gurubot aiccé kilip hodún hoiyóre zongoi. Honó ekzone yar illa ofor gorok, añárare ofor gorok, aiyó folna gurubot aiyó, ere folna folna asé, onora kena gorí koumor uore, koumor ehón ishur uore hotá hogoi. E hotágan honikka honikka yar añárare invitation dito na, añára forum bosí zam boi. Añára to koumor ishur uore mato, ya inor highlight gorí, ya inor solution nelo, ya kengori añárar masala hol óibo de. Aijja ite ar duita zoriya no, hono zone guarantee loi no faribo, añára gorí farim de hoiyóre, ya no, etodin no de, dekí ro de. Bái, buijjó na zinis ina saiya abar inuma zati ikhtilafat hoi loi zaibo hoi. Añí Habibullah Daji Hamisi yián elan gorí diye, ze hono WhatsApp ma mati hono zon loi unnic bic ikhtilaf óile añár yián zati ikhtilaf no, koumi ikhtilaf, mazhabi ikhtilaf, añí honikka loi no gorí. Kiyólla, añí nomaz forir, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Añí nomaz forir, ebadot gorir, in beggún Allah Allah gorir de. Te yián ore añí compromise honikkar fúañti goróiya no, mazhabi ikhtilaf añí honikkar fúañti goróiya no. Take añí ek suicide de zeddur Allah toufik loi ebadot gorir, zikir azkar gorir, ar nai hok buzi gorir yián. Há, siyasi ikhtilaf in beggún loi asé. Koumi ikhtilaf asé, hamor torika kar uore ikhtilaf asé, añárar hadofor uore hono ikhtilaf nai. Añárar hadof ki? Añárar Rohingya, añárar zomin Arkan, añárar hodún sowabet koumiya, añárar hodún zinis asé, inor uore añárattu, añárar culture hísabe, añárar tarik hísabe, añárattu hotá hoi za foribo, añárar koum beggúntu right to return táa foribo. Yián mo honikkar loi ikhtilaf nai. ham goríbar yíanoró ektelaf asé, yían hótom goríbolla aññí beggúnoré yían zodi abaró zodi giya ofor goríyum, yáto añáre onorá dawot do, honó gurufot añára boiyí, e koumor murubbi hán añára kuwalai di. Koum beggún añárar ín fúnedde hotá. Moulovi Said Ahmod sábor ín fúner, Habibullah Tajor ín fúner, folanar ín fúner, folanar ín fúner, ba mastor Said Alamor ín fúner, mastor eduket Samiullah sábor ílla nam loile añára 50 zonor uore no tákiyum, social media mazé zinor hotá fúner. Mastor Azauddin somet, ARU somet. E 50 zone ek zagat boiyóre añára ekkán solution inolla nelai, yían awaz diya tákiyum. Yían uore labbaik hoódde óile sob kicu haillar ín fora felai, aijja samne ki gorim de yían uore aiccum, iba mone óile daktor Bocir ók, iba mone óile folana zabo ók, folana ók, añáttu honikalla ektelaf nai. Añár message yían onorá beggúlla do ze, agela February 15 tarikot añára boiyí, eto dinor bútore añára uggúa illa create gorí, añára Rohingyar media ye zinis yían highlight goró, Rohingyar ehón issue ki ar hínor solution ki. Añárar ehón, karon zeba time asé, añárattu haliya Rohingyar añárar problem adde solution yíanor uore añára hotá hoi. Torika yíanor uore añára ekka discuss gorí. Yían highlight goró beggúne. Iín óilde ham, ziyá amiri ham. Positive ekkán zodi hoile, Arabit hoile ijabi, añára honó uggúa sóic loi zaidde óile ham iín na. Uin no, uite en goijje, uite en goijje, ite en goijje, uiteyo nakam, iteyo nakam, uite to kamiyab honnúa. Iteyo musolman no, iteyo musolman, kafer, kafer, Ciya kafer, jo na mane, wo ge kafer, beggún kafer goi bana banaile, to jonnot tomar honnúa zaibo, jonnot Allar etto boro. Te añár manúic uddá no táibo tóile, ar Rohingya bái enol murubbi ól báfo yían uore, yíanore highlight goró. Aiyó Rohingyar issue r uore añára boiyí, 15 February 2025 ot añára boiyí. Aññí ekkán proposal dir beggúnoré. Acá gorí de añár message yían onorá beggúlla di felaibá. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu hono sual táke dóile comments wagera gorí faribá. Toi aijja eddur foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.